Mata ngantuk lama menunggu, kirain rombongan besan kagak datang. Waduh, ternyata katanya kita ada Iyalah. Kata Bang Chandra warnanya merah udah pasti matang. Beli pepaya banyak yang kejemur. Kalau Bang Chandra bersama rombongan kita datang, Bang Chandra bisa ngambek ngembur. Wah, ya bisa jadi ya. Udah Ini nggak kita ada. Ini sekarang ngomong jauh amat rasanya ini. Iya, ini di belakang. Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Rombongan abang dari mana mau kemana? Lewat tempat saya abang kudu permisi. Oh, tempat sini kudu permisi. Kudu izin. Iya, kata Bang Chandra makan prasmanan di tempat orang kondangan, makannya di atas kursi. Kalau kedatangan bersama rombongan Bang Chandra, rumah mengucapkan kata permisi. Sebelumnya kita Bang, Assalamualaikum. Bang orang tua dan bapak keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Bang Chandra bersama rombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, terima aja. Iya, Gimana ini? tanya coba. Terima. Makan saya begini, Bang. Bagaimana, Bang? Makan buah kenali jangan terima baik sendiri. Lawan. Bang, Lawan lo. lawan ini lawan. Lawan. Juragan kita udah nyiapin, makanya kita disuruh lawan. Lawan. Percaya royal-royal. Oh iya. Apa namanya ini? Apa namanya ini? Sembur. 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 Nomor cukur. Jangan dibilangin. Sebab jauh dari gunung turun ke bawah. Ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran puyeng yang di dalam, ini Bang Chandra nggak bakal datang Siapa? kemari. Siapa? Puyeng di mana? Ini. Benar. Ini yang mana lu? Tanya bapaknya siapa? Hah? Bapak Jaya. Bapak Jaya, bener Bapak Jaya. Lu tanya engkongnya siapa? Ayo. Jadi lantaran perawan, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi jangan ditangkap. Jauh-jauh kemari lantaran perawan, emang di kampungan abang ada yang Nenek-nenek aja makan lagi. Puasa bukan cakepnya lagi. Oh, itu nenek-neneknya. Pakai lagi. Iya, kata Bang Chandra burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap bakalan mati. Urusan anak perawan banyak di kampung yang cakep. Cuma Poyeni nyangkut di hati. Ah, udah begini. Depo ya ini udah ada yang punya. Siapa? Gua. Bang, abang nggak salah beli lemari, cuman sayang nggak ada kuncinya. Kuncinya? Nggak salah abang datang kemari, cuman sayang yang ini udah ada. Toh, udah ada yang punya. Tolong beritahu. Beritahu. Tetap ini hari Bang Chandra yang Wah, nyari. tetap bertahan. Kenapa juragan kita pandang mundur? Kita anterin masuk ke dalam. Wah, jelas. Gas terus Bang Chandra. Maju. Maju. Cina, kumpulan Islam biar Bang Chandra. Cakep. Biar nyari yang ini udah punya, tetap nyari Bang Chandra yang bakal jadi. Pekeras. Kalau begitu begini bang, ikan berkeramasi ditusuk dalam kali kudu masaknya. Palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi pesanan. Oh, ada syaratnya. Ngambil motor aja ada syaratnya. Ya, bang, apa? Oh, syarat megapang. Syarat. Iya, Marcel ada nggak Marcel? Hai, si Marcel ada. Wah, roti baya. Bayanya ada bayanya. Bingkisan. Ayah. Lu mau apa? Di sini mah namanya bukan roti buaya, baya katanya. Mau apa lagi lu? Bang, jadi begitu mau apa? Ke Tanah Abang jangan lupa sambal kecapnya. Kalau emang cuma Abang sebutin apa persyaratannya. Jadi dia pengen tahu apa syaratnya. Gua sebutin. Apa? Pamanyan, kain putih, Bangle. Katanya mau ngubur hari-hari kali. Udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Iya. Pasang kuping biar terang hadepin jago ayah nih satu persatu. Jangan. Udah tenang. Bang, oleh-oleh dari Tangkuban Perahu Tanah Abang toko pakaian. Jadi, ini ada yang mau tahu jago-jago abang punya kemampuan. Lu sombong banget lu mentang-mentang ada saudara lu. Siapa? Itu. Bang, maju bang. Woi, cara gua mah kalau main dan gua aneh. Bang, apa lu aja dia, abang udah nikah belum? Udah lah. Udah. Dia mau ngomong enggak ada bini. Bagaimana? Ada pinjago saya, Bang. Mana? Bang, saya kasih nih yang rada botoan dulu. Nong, tunjukin Nong. Nong. Ya, Nong. Tiga Nong. Gigit buktinya, Neng. Gigit. Tuh. Tuh, hati-hati. Ini perempuan nih. Hati-hati. Bukan cuma lelaki doang punya mainan, cewek juga perlu. Kadang-kadang kalau ke pasar ada aja yang ngegodain. Ya, om. Itu baru akarnya nih, pemedinya nih. Serem amat. Mau terasa aku melawan dia. Iya. Ah, Biar om berani nggak? Coba yang lain, jangan perempuan lawan Iya gua. udah, Neng mah bagian nyuci piring. Nih, tadi lagi dagang balon. Jago, kucing kurus mandi di papan. Nih, si Jago badannya kurus, berarti kurang makan. Aduh. Sedih lu. Iki. Woi, lu mau lawan gua. Jelas, Bang. Saya yakin lu mau lawan gua. Bang, sekarang begini aja, Bang. Rawa yang dulunya angker, sekarang rawa jadi pemancingan. Iya. Abang kalau bawa jawara yang kekeh, jangan bawa orang cacingan. Orang cacingan dibawa-bawa. Periksa dulu. Woi, Bang, jalan lurus, jalan berpasir. Tuh. Banyak ranting di pinggir jalan. Woi. Biarpun badan naik kurus, tapi banyak yang naksir. Percaya gua, percaya. Bang, puun mangga banyak bulat bulung. Dimakan perkutut separuh. Gua sebenarnya nggak tega lawan lu, Bang. Badan lu aja tinggal tulang sama kentut. Bang, punya golok-golok disuat. Nih nyucinya juga pakai air kawat. Lu kalau ngomong jangan kuat-kuat, ntar gua batuk kagak ada yang nyelawat. Jadi nggak ada yang nyelawat, nggak ada yang kenal lu. Sekarang begini aja, Bang. Di kubu 2 ada Prabowo, di kubu 3 ada Megawati. Kalau emang lu bener-bener jago, mari sekarang kita buktiin siapa yang bakal mati. Habisin. Lemas amat merawin. Lemas kasih makan. Wah, baju abang hitam, baju dia hitam. Ikan mujair di dalam teko. Kalau emang diundang di sini suruh berantem, kita nyari saweran buat dia. Di sini. Sebab juragan kita udah nyiapin. Nyiapin. Iya. Pokoknya kalau ada tepean jatuh ke sini lu megang setrum. Alam jadi lu. Ah, tenang. Hah? Apaan? Belum. Tenang aja lagi ngoreng-ngoreng. Lagi ngerokok kantong. Dia mah kadang-kadang cuma belaga. Begini-begini nyari duit, nyari saweran. Kita Tiru-tiru tuh juragan tuh mana? Tuh. Dari juragan siapa? Hah? Dari juragan siapa, Ki? Juragan gua. Juragan kita kemana? Gua di tengah. Ada amplop mantan. Sebab nggak tahu. Udah, juragan kemarin bukan orang timbang-timbang. Buset timbang-timbang. Atau dia mau ngiluin beras kali. Ayo. Ayo hadapin. Habisnya. Beset. Wah. Oh. Gua khawatir dia ada jimatnya nih. Buka dulu nih. Wah. Apaan itu begitu? Itu jimat apa kumpul bandeng? Ya, kumpul bandeng. Ayo, habisin. Awas, awas. Lihat. Oh. Woi. Sini. Kira nama duit mah hijau ini anak nih. Aduh kalah mulu. Jangan kalah jagoan kita. Nanti pulang ini mah. Aduh. Woi, itu kan jadi yakin. Pegangin. Wah. Bang, boleh abang. Jatuh, jatuh kita ya. Jatuh. Buset. Gentang. Lawan. Gimana, Bang? Ini buat Bang Chandra jauh-jauh saya belain. Ngomong apa, pagi-pagi kita jam 6 udah nyampe ke rumah dia. Oh, saya nggak taunya masak. Udah, Pratama dari Joglo ngambil air di sumur tua. Yang pertama emang nggak jago nih, masih ada yang kedua. Mana jagonya? Nih. Lu sekalian. Lawan ondel-ondel lu. Gua nggak mau malu, ada abang gua. Oh, begitu. Iya. Lu yang ngatain dia tadi. Sama lu. Dendam dia jadi. Iya. Perutnya aja gedean dia, gua makan kecil. Abang gua nonton masalahnya. Bang tersawer bang ya. Nggak punya duit lagi abang kita. Jadi begitu bang. Iya. Bang ngomong-ngomong permainan. Boleh lipet kanan udah barang tentu ada lipet kiri. Oh, iya. Belajar silat di kelurahan. Gua empet ngeliat dia punya mainan. Betul. Nih lu liatin nih temen gua punya bobolehan. Mana? Ini dia siapa kek lu? Bayaran sama lu timbang ngomong. Udah minggir, Bang Chandra mau masuk ke dalam. Bisa begitu masuk-masuk aja lu. Gas, gas. Hah? Nih peci gua warnanya hitam, makanya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Melempar. Peci gua warnanya hitam, makanya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Iya. Sebenarnya hari ini gua nggak mau berantem. Ngomong lu emang siapa boleh buat. Nih, lu lihat nih. Ayo. Jangan yang meleh. Tuh, tuh. Apa sih? Oh, jolok kemana? Udah pegangan. Bang Chandra, kita juga punya. Tuh. Berhenti lu, emang gua pengen monyet. Lagunya kan CS12. Benar emang gua alam lu. Iya, orang-orang yang kawin gue yang diadu. Kali lu. Jadi omong. Malu sama Bapak Jaya. Iya, gua mau udah dibayar. Nih. Nih, pilih mau yang mana? Pilih. Iya. Sapi mau dipotong sapi. Udah tenang bu, tenang. Sanggup nggak ngeliat darah ini? Ini nggak ada yang nambahin lagi nih. Ada ntar. Pilih bang. Emang golok takut sama bini ngelawan. Ya. Gua pengen begini, perasaan latihan mah nggak begini. Palang pintu Betawi kan main bohong-bohongan. Iya. Lu banting beneran. Kata dia mainnya kudu bohongan. Pak Jaya, apa nggak? Eh, dengerin. Pak Jaya, bayar pakai duit apa? Kakinya habis dong. Duit beneran, duit beneran. Udah ditabok, dilepekin gua. Bagaimana? Udah mau masuk? Siapa? Bang Jaya. Oh, juragan gua nih Bercanda. Belah sini julukan lu, belah sana julukan lu. Oh, no. Yang tadi boleh kalah, Bang. Nih, gua penentunya. Lu emang juga lu jangan ngomong doang lu. Iya, badan mau jatuh. Izinkan juragan gua masuk ke Prima. Apa sih lu ngomong apa sih? Mau masuk ke Prima. Pelaminan. Ya, mau masuk gituan. Apaan? Plani, Pertamina. Apa? Pelamina. Ya, pelaminan. Laminannya gua umpetin. Gua duduk di bangku. Gua masukin kamar. Gua duduk di karpet. Gua gulung. Buset, Bang Jaya udah. Gimana lu? Gimana lu? Siapa lu punya nama? Nama gua si Ajis. Wah, si Ajis. Waduh, Ajis, si tukang keromong, ayo aliran. Tukang gar rodanya tiga. Lu kalau ngomong punya pikiran, nih pinggang lu bakal roda tiga. Nama lu siapa? Oh, nama gua. Nih si Bonan. Bonen apaan? Malam-malam babonnya sambil nanen. Mau apa? Eh Bonen. Lebih baik lu mundur, lu bawa pulang rombongan lu. Waduh, rombong. Ayo Ajis, suluk suluk. Si kesemek dia buang undur. Nih biar kata si Jakar badannya rembek, gak bakalan gua mundur. Oh, jadi masih berkeras. Wah, tetep berkeras. Kalau begitu Bang, tong-tong kayu kemek ke pasar membeli madu. Tong-tong rame. Jago menjago mau diadu. Udah, tuh. Waduh. Musik. Pokoknya kalau ini kalah, Bang Chandra kita nggak bisa masuk ini. Harus menang terakhir nih. Iya. Gimana lu? Oh, pilih apa? Dendam. Capek banget ngadu. Kayak ikan punya air. Semangat. Masih menang saya. Wah jelas. Nggak mengizinin juga aja masuk. Lagi diambilin. Oh, abang, sanggup. Nggak darah. Emak, sanggup. Emak tenang, gua aja nggak tenang. Emak tenang lah, kita nggak tenang. Udah jarin, Mak. Bang Chandra ini kan yang mati. Waduh. Sebab kita mencari buat yayasan Amerika. Amerika. Ayo. Ah. Bacok aja Bang, pokoknya kalau dia kenapa-napa bininya buat gua. Bini gua. Bini gua. Bini gua jangan begini. Mau diaminin nggak? Emang bener bini abang Kalau udah mau bini gua. Ini orang jangan begini juga. Eh Bonen, kalau lu udah jatuh. Masih berani lo? Hah? Pantai. Gimana? Gas. Nih kalau dia aja masih lu sundul, goloknya sundul. Sebab ini nggak ada seras. Anti, anti. Ayo. Abesin. Makanya kalau main jom jangan terbakar. Lagi diorel. Waduh, iya bang. Mana gua sobek sih ini. Alhamdulillah mana doain katanya. Mana alhamdulillah. Saling saling mama. Oh iya. Selamat ya, selamat. Bang, bagaimana? Jagoan oh ini udah pada Kalau kalah. begitu mah mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Iya, Bang. Ayah bangga beribu-beribu bangga. Emang yang begini yang saya harap-harapin. Waduh, jadi emang mantu yang kayak Bang Chandra yang udah diharap-harapin. Waduh, Bang, pisang batu, pisang lempenen. Gado-gado si kacang tanah. Punya anak perawan satu banyak yang kepengen. Kalau Bang Tahan dulu, tahan. Dek. Oh, dalam. Di sini, Bu. Bapak sini, Pak. Ya. Ya. Salaman aja. Bapak sama Ibu salaman. Salaman, Bapak sama Ibu salaman. Ntar Pak juga baru lebaran. Ya. Nih, salim. Ya, ayo digandeng. Gandeng, gandeng, gandeng. Bapak kiri kanan berdua. Mas ini kiri kanan. Kita masuk ke dalam, ya, anterin. Siap, ya, ya. Silakan. Ada.